Seraya Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg nampung pengawa ngabang serimbai Hari Raya Aidilfitri ke rumah orang korporat tebilang Tan Sri Datuk Sri Bustari Yusof kena Hari Enam. Datuk Patinggi Abang Zohari datai di rumah Tan Sri Bustari urung pukul 12.15 minit tengah hari. Sama ngabang, Sapit Premier Sarawak, Datuk Amar Profesor Doktor Sim Kui Hian, Menteri Pemansang Indu Nembiak Mit Enggau Pengelantang Komuniti Sarawak, Datuk Sri Fatimah Abdullah, Sekretari Perintah Sarawak, Datuk Amar Muhammad Abu Bakar Marzuki, Sapit Menteri Utiliti Enggau Telekomunikasyen, Sarawak Energy Berhad Enggau Petros, Datuk Ibrahim Baki, Sapit Menteri ba Opis Premier Sarawak Undang-Undang MA 63 Kaul Nengeri Perintah Besai, Datuk Sharifah Hasidah Said Aman Ghazali, Sapit Menteri ba Opis Premier Sarawak Pengereja Kasar, Imigresen Enggau Patau Projek, Datuk Gerawat Gala, Lawyer Besai Sarawak Datuk Sri Safri Ali, Sekretari Pekara Wang Sarawak Datuk Sri Doktor Wan Lizozman Wan Omar, Sapit Sekretari Perintah Sarawak Perambu Ekonomi Enggau Pemansang, Datuk Sri Doktor Muhammad Abdullah Zaidel, Tuai Sekretari Politik Premier Sarawak Datuk Fazruddin Abdul Rahman sereta temuai dipebasa ke bukai. Penatai bala pengabang disambut gaga Tan Sri Bustari, enggau bini Puan Sri Johrah Abdul Rahman sereta sida sebilik. Dulu ari nya, Datuk Patinggi Abang Zohari ngulu pengerami Ramah Tamah Aidilfitri, Anak Belelang Simanggang enggau Komiti Amanah Masjid Sri Aman di Dewan Hikmah.